Alum bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lê. Ră anai kơmơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng tơlơi huĭ kơjăt kơ ană ƀôn sang Đêga wơ̆t hăng tơpul Yuan mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆ng pă ñu kơbiă đĭ ayŏng adơi. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, lŏm ta kơmơi kơsem dlăng, tơlơi hơdip Yuan hơnai lĕ ñu dŏ ĕp nač, ĕp hơdră, kiăng pơgăl kơđi hăng ană ƀôn sang kơ Đêga ta pô. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ abih bang bruă tơpul Yuan ñu iâu ƀing pul hải ngoại dih, Yuan Nam. Kơ đảng Cộng hòa ñu dŏ čar tač rơngiao lĕ ñu kơ̆t ñu dưm dăp hơdră. Kiăng ñu mlưh, laih dơ̆ng plư kơ ană ƀôn sang ta, laih dơ̆ng mŭt tơma hăng ană tring Đêga ta mơ̆ dŏ anih čar tač rơngiao, wơ̆t pơ anih lŏn čar tơpơngư ta ñu ngă lŏm ta kơ tơlơi ngă hiam. Gơ̆t tŭ yua kơ ñu. Đa lu lĕ mơnuih Yuan lĕ, đa lĕ đang ƀôn sang Đêga ta ƀuh lĕ Yuan, Yuan Bắc yơh, ƀu hiam. Yuan Nam anŭn hiam biă mă, ñu thâo khăp ană ƀôn sang ta, thâo djru kơ ană tring čư̆ čan ta, tơlơi kơnăp tap, tơlơi breh ƀơ̆ng, tơlơi hra ngot, tơlơi lŏm ta kơ ñu djru păng tơlơi tơnap, ñu lĕ. Samơ̆ ta thâo ƀuh ôh mục đích kơ ñu plư, ñu dŏ hăng lŏn čar tơpơngư ta, wơ̆t dŏ anih čar rơngiao. Ñu hmâo kơ kơ ñu soh ayŏng adơi. Anŭn anai mơ̆ng anai tơdah ta ƀu kơsem dlăng ôh, ta ƀu pơñen ôh. Mơ̆ng anai mơ̆ kơ ta lĕ luh, ta ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆, sĕ rơnŭk đưm pơtao Čam đưm dih. Ih thâo rơnŭk Yuan anai lĕ ñu ƀu hơơi ôh kơ drơi jăn ñu pô. Ih thâo rơnŭk Yuan ñu ƀu hơơi ôh sang anŏ ană ƀiă ñu pô, ñu brơi ih, plư ih. Tơdah tŭng ta ƀô̆ lă ih tluh kơ mô̆ ñu brơi mô̆ kơ ih tăm yơh. Mô̆ ñu pô ñu mơi brơi ih, ană ñu pô ñu čŏk ih mơ̆n. Tơdah ih tluh kơ prăk mah, ñu či brơi prăk mah mơ̆ kơ ih. Tơdah ih tluh kơ rơdêh, ñu brơi rơdêh kơ ih. Yua hơget lĕ, ñu ƀuh abih bang bruă ñu iâu tha kơn tep ƀăt kơn tôm ñu dih. Samơ̆ ană ƀôn sang ta nao hăng tơlơi tơpă yơh. Ta ƀu thâo kơ tơlơi anŭn, ta ƀuh Yuan ta pap. Ƀuh dram gơnam ñu ta ơi yơh. Samơ̆ ta ƀu thâo ôh dram gơnam ñu pơyơr dram gơnam, dram gơnam mơ̆ng pă kơbiă. Yua anŭn hơnai ta dŏ răng grăp hrơi mông ayŏng adơi ah. Ta anăm brơi kơ lĕ ta ană ƀôn sang ta lĕ hăng răm plư. Tơdah ih nao nhân quyền, nhân quyền mơ̆ ñu nao. Tơdah ih nao tôn giáo, ñu nao tôn giáo mơ̆. Yua hơget ta kiăng lĕ ta ƀuh laih. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, čar tač rơngiao ƀing Yuan kơ kaĭ mơ̆. Ñu thâo hmâo nhân quyền, kăn thâo hmâo tôn giáo lĕ mơ̆, ñu đối xử hăng ta. Ñu kiăng dập tắt tăm yơh. Yuan lĕ ih thâo laih, tơpual hăng eo kŏ hăng eo čŭ anai. Yuan Bắc lĕ ñu kiăng diệt chủng ih tăm. Pơ Yuan Nam ñu pơkă, ñu kiăng kơdjai drah mơsĕ ih kač anŭn. Đa kơ đe lĕ ƀloh anŭn. Ñu djip drah ih ñu dih. Ñu brơi ih hơdip, samơ̆ ñu brơi ƀu brơi ôh ih đĭ piar, ñu kơdjai ƀơ̆ng anai drah ih hrip drah anai nao yơh. Ih pô mă bruă, samơ̆ ih čem ñu. Ih ƀuh yơh. Pơ Yuan Nam hiư̆m pă, ñu ƀu kiăng ih sĭt mĕt ah Yuan Bắc, ñu ƀu kiăng ih sĭt mĕt, kiăng dập tắt tăm yơh ih. Hiư̆m pă phương hướng anai. Anŭn hơnai lĕ Yuan Bắc nao ƀơi Tòa án tối cao Liên Hiệp Quốc mơ̆. Yuan Nam nao ƀơi Tòa án Liên Hiệp Quốc mơ̆. Hơnai hlơi kơ anai hơnai, kơnơ̆ng ană ƀôn sang Jrai Rơpê ta pô yơh ƀu kiăng ƀu tơhôn nao anŭn ta dŏ kơƀang kơ Yuan Nam anai yơh ta dŏ kơƀang. Hiư̆m ană ƀôn sang tơlơi pơmĭn ta pô, ƀing djă bruă anai, ƀing met wa khŏm tuan ta anai. Yuan Nam dưi lĕ ta dưi mơ̆. Ih ƀuh mơ̆, tơlơi pơhiăp anŭn. Tơgơ̆t ta kiăng nao ta. Yuan Nam arăng rơgơi ta dih. Ta ƀu hmâo tơlơi rơgơi ta păng kơ Yuan. Ta ƀu pơmĭn ôh ta vị trí hlơi ta dŏ ta. Ta đuaĭ Mi, đuaĭ Mi kơ ta kiăng. Djơ̆ ta đuaĭ pơ Mi ta kiăng kơƀang ta Yuan. Grăp mơnit mông mơi mơđung đĭ kơ tơlơi anai. Mơ̆ng anai pơ anăp mơi kiăng ană met wa ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta dŏ anih čar tač rơngiao brơi ta hmâo tơlơi pơmĭn klă. Hơget ayŏng adơi ta iâu gum gôp, iâu pơlir ta nao bĕ. Bruă Yuan lĕ bruă Yuan, ta lĕ bruă ta. Anăp anai hmâo kiăng nao ur krao, nao plĕ hrăm ĭt hră ƀơi Quốc hội Mỹ, laih dơ̆ng ƀing tơpul mă bruă kiăng nao mơdah lơ sa blan 3 anăp anai. Ta nao sa ai. Ră anai ƀu hmâo pô hlơi pơgô̆ ta kăn, ƀu hmâo pô hlơi lĕ kiăng djru ta tơdah ta ƀu hmâo nao. Anŭn anai Yuan iâu anai cơ hội, anai cơ hội cuối cùng kơ ta laih. Ta ƀu ngă mơ̆ng thŭn anai, thŭn 2024 anai. Thŭn 2023 ta nao laih. Thŭn 2001 ta nao pah laih pơ anih lŏn čar tơpơngư ta dih. Hơget tŭ yua kơ ta, hmâo tŭ yua mơ̆ kơ tơlơi anai ta nao, ta nao anŭn. Chính thức thông tin báo chí cung cấp mơ̆ng thế giới ta kăn pơdah lắm mơ̆. Kơnơ̆ng nao mơsĕ tâo dlăm mơ̆ng ia đôč ayŏng adơi. Anŭn kâo pô đưm đă hlâo mă bruă thŭn 2001 kâo rơngot mă kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Anŭn yơh rơngot hiư̆m pă, grăp hrơi grăp thŭn mơ̆ tŭ čih anăn yơh. Tŭ pơit nao. Biă pô dih nao, pô dih čih anăn. Pô dih, pô dih čih anăn. Hiư̆m pă, mă bruă. Hệ thống jơlan kŏ kô pă lĕ. Grăp thŭn tŭ čih anăn yơh. Tơdah čih anăn ƀu hmâo, mơi kiăng lĕ tơlơi tơ čih anăn ayŏng adơi. Ƀu hmâo sô samơ̆ tơ čih anăn ƀing phrâo hă ƀing anai hmâo hiư̆m pă. Čih anăn kơ lĕ tơm ƀing rơnŭk mă bruă. Tơm čô. Pơ ta tơm tơpul lĕ ta dŏ čih anăn pơkah tơpul anai, pơkah tơpul dih lĕ. Hiư̆m pă Rơđê tơdơi hmâo tơlơi dưi bruă Rơđê wai lŏn čar anai hă. Jrai hmâo tơlơi dưi bruă Jrai wai lŏn čar anai hă. Tơm boh lŏn čar ta. Kơnơ̆ng hơboh đôč lah. Anŭn tơlơi anai mơi rơkâo tơ ih ayŏng adơi ƀôn sang, ta anăm pơngă phung ngă tơpul ôh. Ngă phung ngă tơpul, ngă tơpul anai tơpul dih tơlơi kơnơ̆ng ta pơrŭng ta pô đôč wĕ. Ta hmâo tŭ yua ôh, yua hơget mơi kiăng lĕ anŭn. Tơlơi anŭn hơdră Yuan gơ̆ pơčut, ñu ƀu brơi ta hmâo tơlơi gum gôp, ñu kiăng ta pơkah nao yơh dơ̆ng ta. Đê dăng Đê mơ̆, Jrai dăng Jrai mơ̆, Bahnar dăng Bahnar mơ̆, Kơho dăng Kơho mơ̆. Yuan ñu dŏ pŏh tơngan ñu. Msĕ hăng pai anŭn. Ñu kiăng sĭ kơbao, kơbao ƀu mơnuih djai lĕ hiư̆m pă. Ñu sĭ pha yơh. Sĭ pha đôi ñu ê mung, ƀu yơh. Anŭn yơh tơlơi hrăm anai lĕ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, mơi dŏ anih kơ ƀơi. Mơi rơngot biă mă kơ tơlơi anai, mơi kiăng sa ai, sa pran mĕt wa khua mơduôn ta ƀing rơgơi kơnuk kơna. Ih nao pơdah bĕ, thâo ƀiă pơdah ƀiă, thâo lu pơdah lu, anăm băng kơ arăng ôh. Arăng nao pơ Mi, ta nao pơ Mi mơ̆n. Arăng nao họp, ta nao họp mơ̆n, anŭn ta čang. Ta anăm băng kơ arăng ôh. Tơlơi băng kơ arăng anăm mơguah arăng ak, arăng bơni kơ ta. Pơ arăng pơčang kơ ta ƀuh yơh. Ta kơ ƀuh lu wơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang ta. Nao đĭ ƀơi kơnưl anŭn hiư̆m pă, ƀu ƀuh pô hlơi hiăp ôh. Djơ̆ kơ mưč kơ miet, ayŏng ta wa ta ôh, tui wa kơ mă čăm ƀu yơh. Kơ mă bruă ƀu mă yơh, samơ̆ hiư̆m pă arăng brơi kơ đĭ mơnam, hmâo ôh dŏ pơtlôn kơ đĭ. Ƀu mă, arăng ngă kơ ta anŭn lah. Yua kơ ta ƀu dưi ôh anai hiăp đại diện trực tiếp pơ anăp lĕ. Đa anai dŏ hĭ ƀơi rơngiao anai čŏp mă rup yơh. Truh pơ Nha Trang, ƀu djơ̆ ƀu truh, truh ƀơi anai pôl mă bruă, samơ̆ ƀu mŭt ƀu dŏ ôh pơ anăp, yua kơ ta ƀu dưi hiăp lĕ, yua ta kơƀah mơ̆ng tơlơi hệ thống ta mă bruă anŭn. Anŭn ta dŏ kiăng dŏ kual hơjăn tai ră anai. Yuan ñu nao bruă Yuan ñu mơ̆n. Tơpul mơi ruă ruai lu wơ̆t laih. Ană ƀôn sang ta ñu ƀuah ta ñu hmâo soh ôh, ñu ƀuah ta ñu ƀuh, ñu thâo. Tơpul ƀing pơčưng boh ƀing dŏ pơrơngao, ƀing pơrơngao ñu ƀuh đah. Pơ ƀing čưng boh lĕ ñu đuaĭ čai yơh. Đa đuaĭ pơngŏ, đa đuaĭ pơyŭ anŭn ñu dih. Samơ̆ ƀing pơrơngao ñu lăng pô čưng boh ñu thâo. Pô ƀơi čưng djơ̆, pô ƀơi čưng ƀu găl ñu thâo. Yuan pia trọng tài, ană ƀôn sang lĕ jing ƀing trọng tài đôč ayŏng adơi. Pô kơsem lăng, tlĕ hăng găl. Anŭn tơlơi mơ̆ tŭ jơlan anŭn lĕ, hră lan. Yuan nao lĕ anŭn mơ̆n. Ta nao lĕ anŭn mơ̆n. Anŭn ñu hiam klă. Anăm lĕ ôh anai tơpul dih, dih tơpul anai. Ta sa đôč bĕ. Tơpul anŭn ƀu hmâo pơtlaih ană ƀôn sang ôh. Pô bruă djơ̆ anăm pơtlaih ană ƀôn sang. Ră anai hiư̆m pă ta tŭm ta thŭn ta kiăng hơdip. Lu wơ̆t laih kơ mơi mơtă đĭ ruă ruai, brơi ta sa ai. Đa 70 thŭn, đa 50 thŭn, đa 80 thŭn anai đa, thâo khăp kơ ană ƀôn sang ta, mơi hŏk mơak mă. Samơ̆ ră anai kơƀah sa mơneč đôč. Kơƀah lĕ ta ƀu hmâo tơlơi pơlir ôh jing. Čô lĕ čô djơ̆, čô lĕ tơlơi djơ̆ anŭn kơnơ̆ng pơrai ta pô đôč. Čang či ta hơdip anai ta dưi ngă bruă. Ơi Adai iâu hĭ ta hiư̆m pă. Gĭt tŭ yua tơdah ta ƀu ngă ôh lĕ. Anŭn yơh ayŏng adơi, lơi mơi pơlom kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta anăp anai brơi ih sa ai sa pran jua. Yua mơ̆ng thŭn anai mơ̆n arăng iâu Yuan lơ 27. Anăp anai blan 2 anai. Laih dơ̆ng tơlơi nao rŭng lĕ, tơlơi nao ur krao, nao plĕ hră tui ih ƀuh laih, tơlơi čih nao lĕ. Y Duen Buôn Dap iâu mơthưr. Kơ mơnuih čar kơmar ta kiăng sa ai sa pran sa jua, brơi ta pơdah bruă ngă. Ƀu djơ̆ ôh nao pơdah mă bruă nao kiăng yơh, ta ƀu nao ôh kiăng ur ta ta. Ta ƀu kiăng nao pơdah ta. Kiăng laih. Tơlơi anŭn hlơi lĕ anŭn. Yuan ayŏng adơi, ƀing hrăm răng, Yuan ñu plư kơ ta, brơi ƀu brơi ta ngă ôh. Tăp năng Yuan mưč kơ ta, ñu Yuan lĕ kơ ta ƀing Đêga ñu lĕ, ƀing người dân Tây Nguyên, người Thượng, dân tộc thiểu số ñu lĕ ƀu hmâo tri thức, trình độ ôh ñu lĕ ƀu yơh. Kơnơ̆ng ñu ih dưi ngă ñu lĕ. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ƀing Yuan lĕ ñu thua laih. Ñu hmâo kơ dơ̆ng tah ră anai ñu kiăng klơi keo ană ƀôn sang Đêga ta nao mŭt hăng tơ ñu. Ñu ngă ană ƀôn sang Đêga ta ñu iâu bia đỡ đạn tơ ñu hăng Liên Hiệp Quốc. Samơ̆ Liên Hiệp Quốc ngă bruă kơ ñu mơ̆, Liên Hiệp Quốc ñu mă bruă kơ ñu, Liên Hiệp Quốc ngă bruă hăng anai pô phŭn người dân bản địa ta mă bruă hăng anai. Thậm chí mơnuih pơ rơngiao hăng anai mă ka ƀu tơ ơ lơ mơ̆ kơ ta mơnuih người dân bản địa, ñu yap ta là mơnuih thuộc địa đôč. Tơdah ñu yap ta người dân bản địa hiư̆m pă, ñu brơi ta tự trị hăng ñu. Ñu mơ̆ khua, ih ƀuh yơh. Anŭn brơi ta suy luận, suy ngẫm tơlơi Yuan pơhiăp anŭn. Yua hơget ñu ƀu khĭn ta người dân bản địa, yua hơget ñu kiăng ta tự trị đôč, yua hơget ñu ƀu brơi ta ly khai. Tơlơi ly khai hơget nguyên nhân lý do, tự trị hơget nguyên nhân lý do. Đa đa lu ayŏng adơi đa mĭt wa ayŏng adơi, hiư̆m pă rơpia ly khai, hiư̆m pă rơpia tự trị. Tự trị lĕ kâo tlaih čun ayŏng adơi ƀuôn sang. Tự trị lĕ tức ih dŏ hăng ñu mơ̆n. Samơ̆ ih hmâo tơlơi dưi ih. Samơ̆ đóng thuế kơ ñu hơbĭt mơ̆n. 54 dân tộc anŭn lĕ ih tŭ pĭt lŭk pŏk hăng ñu mơsĕ ta anai mơ̆n. Samơ̆ ñu brơi ih hmâo tơlơi dưi. Samơ̆ ih đóng thuế lĕ hăng čô khua anai mơ̆n. Tự trị anŭn. Ta tự trị mơ̆ sang anŏ ƀut ƀat tơ plơi pla ta, huyện ta, xã ta, quyền plơi ta. Samơ̆ ling kơhan kơ ñu mơ̆n. Ih tuh jia kơ ñu mơ̆n. Pơ ly khai. Ly khai ta ƀu kiăng ƀu hmâo pô hlơi ôh can thiệp amăng sang anŏ ta ƀut ƀat plơi pla ta pô. Klôm ta pô yơh. Kơhan ta pô. Khua ta pô. Laih dơ̆ng kơ tơlơi đaŏ ta pô, phŭn ta pô mơ̆n. Ñu iâu tổng liên hội anŭn. Anŭn yơh čang. Pơ tổng liên hội kơ tŭ yua tổng liên hội ta. Anŭn ta đaŏ lĕ khŏm hmâo tổng liên hội. Tổng liên hội mơ̆ng wa kơ biă. Tổng liên hội ta tức là tổng liên hội hră tơbiă ta pô, nhà máy ta pô mơ̆n, hợp tác hăng arăng mơ̆n. Pơ prăk arăng tuh hiư̆m pă, mŭt pơ ta mơ̆n. Pơ hă anai ta đaŏ mơ̆ng thŭn 2001 dih ta ƀuh hŏ. Tổng liên hội Yuan prăk kơ̆t arăng djru, prăk ƀun ƀin, prăk ruă duam, prăk anai dih ƀing Yuan sa ƀơ̆ng hă anai. Anai čri mê hmâo săn ta kơ̆t ôh. Ƀuh yơh. Anŭn ta thâo krăn kơ ta pô ta đaŏ, ta anăm mŭt sang arăng, ta ngă sang ta pô kah. Anŭn ta dŏ tranh hă anai, ta pơdơ̆ng hă anai, ta kiăng tổng liên hội ta pô. Ta hmâo lŏn čar ta pô kah. Kiă kriê klôm hơjăn ta kah, ta hmâo tổng liên hội. Ta hmâo tŭ yua đĭ piar lŏn ala ta pô. Tơdah ta dŏ tranh ta ƀu hmâo ôh tổng liên hội anai jing tơlơi đaŏ ta anŭn lĕ jing đôč đač. Ta anai đĭ pơ sang arăng đôč, tuh jia pơ arăng đôč yơh. Pih tơm kơnăm anŭn prŏng anŭn pian arăng đôč jing. Anŭn ta kiăng ly khai anai. Samơ̆ thế giới anai hiư̆m pă. Ih thâo mơ̆ Yuan ñu đáp ứng kơ ih, ñu ƀu đáp ứng ôh tơlơi ih pơhiăp tơlơi ly khai, ñu kiăng ih tự trị đôč. Tơdah ih yua lĕ tự ly khai hiư̆m pă ñu lĕ, ñu mă tuyên ngôn độc lập anŭn. Ƀu dưi phân biệt chủng tộc chia rẽ đoàn kết ôh ñu lĕ ƀuh yơh. Hmâo ya, ƀu brơi ôh. Kiăng hơdip hrŏm hơbĭt. Samơ̆ ñu hơdip hăng ta lĕ, lŏn čar sang anŏ ta ñu luă gŭ kơ ta mơ̆n. Ta luă gŭ kơ ñu, ñu luă gŭ kơ ñu. Ñu hmâo can thiệp čun ƀô̆ ta, ta can thiệp čun ƀô̆ kơ ñu. Samơ̆ đóng thuế, đóng thuế chung. Tui anŭn ih ƀuh yơh. Tui anŭn ñu čang. Lu mơnuih Yuan tui kâo hmâo găp juăt lu. Kâo thâo Yuan ñu ƀu ơ ôh tơlơi ly khai. Ñu kiăng ih tự trị hăng ñu. Tŭ hơbĭt hăng ñu mơ̆n, pui ƀơ̆ng anai rai mơ̆n. Ñu kiăng đa đảng đa nguyên. Yua anŭn yơh ta. Pơ Đảng Cộng sản Việt Nam ƀing lĕ hiư̆m pă, ñu kiăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kiăng dập tắt ta pơdjai ta tăm ñu. Samơ̆ ƀing čar rơngiao ƀu kiăng ôh anŭn. Tui kâo hmâo rai, Đảng Cộng sản kiăng pơdjai, đảng kơ ƀing Yuan hải ngoại lĕ ñu kiăng đa đảng đa nguyên lĕ ñu kiăng kơjăp drah ta. Ih mă bruă ih čem ñu. Lŏn ih ñu brơi, plơi pla čư̆ čan ih ñu brơi, ih pih păng samơ̆ ñu kơnơ̆ng đóng thuế ih đôč. Ƀơi ih kiăng. Anŭn kâo tơ̆ hluh ơi mơthâo ñu đưm đă hlâo dih. Eo kâo eo čŭ ƀơ̆ng kuih soh. Samơ̆ eo čŭ lĕ ñu ƀơ̆ng kuih ñu hmâo čơm ƀâo ñu lun wăt blâo wăt anŭn wăt eh ñu lun pơpih yơh. Pơ eo kâo hlâo ñu kiăng ƀơ̆ng ñu čom hlâo. Ñu hmâo lun ča ôh ñu. Tui anŭn. Anŭn Yuan Bắc, Yuan Nam, tui anŭn yơh ta. Anŭn mơi tlaih čun tui anŭn. Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀuôn sang hlăm jih mông tơlơi yet lê. Mơ̆ng mơnit mông đung lu hloh hăng Jrai New Free khăp hrơi mông anai. Bơni ră ƀăn ih bye bye.